Tuni Topa in hun manpha hong pia ahih man lungdam ing ei, amen. Ni khat ni nupi khat in Nipi ni zingsang nai 9, nai 10 sat ding hi ta. A tapa tangval kum tam simpian khat kikhop ding a phong. Hei, tho ta o, tho ta o ci. Tho nuam lo. Cin deih taka puanza kai, tho ta ve ci le, bang hang maw ci le, nang pastor pa hi ven cin, cih dan maw. Tinopna, zingsang tho baih lo mate. Ahi hang Pasian in Hosanna, pawlpi mite thupha hong pia sun. Nai 1 a kikhawm in. Tua ahih ciangin cinopna hanciam ni, amen. Phot kul lo ding, kikhawm pai ding, amen. Tua hi-in khangno hun ah zong khangnote themcik nu le pa nong lok pian un, amen. Zan ni bel siang ngal le mi nih hong tung e. Khat bel kei dawn, khat bel amah le amah pai ci ziau ni maw. Ci-in a mi ka hun zang kipan kei ta. Bang ci le Pasian nasep, Pasian thugen pen mi om lo bel hi lo sam e. Mi tawm a tam tung kinga lo, i gen ding thupi e maw. Tua ciangin deih gen ziahziah tua kikal a Siansian le Lunbawi hong tung li. Mi li tawh zan ni khangno in vik ziahziah. Ang Pasian in tampi hong hopih, amen. Amen. Amau zong li ahih ciangin bangci ni a kiho ci lam lo mate. Li tu lian kei a mai a ding hi. Pasian in tampi hong hopih hi, amen. Tua hi-in, dena nupi nu a tapa lok dan mah mate, pastor te zong khat veivei kilok kul dan e, zingsang kikhop nang a. Tua ciang khangnote zong hong lok un, hong phong un, amen. Pasian in na sem ding hi, amen. Tuni Pasian in hong piak ama kammal ama thulu bang hiam cih leh, Pasian hong piak thulu, Pasian ngaihsutna, ahih kei leh Pasian lungsim a thuk a khuat ding hi se. Ei bel Mangpau pan ka let ahih ciang khuat ci a kammal bek mukhia e maw, bang dan ahi tam ci dan khuat ci zang ziau na ngei mate, khuat khia ding hi mai e maw. Tua hi-in i thulu gen kik ni leh, Pasian ngaihsutna, Pasian lungsim a thuk a khuat ding. Amen. Citak khong om le i khuat kul e. Tua dan mah Pasian thu zong i khuat kul e. Mate. Khuat cih nung sang a thuk zaw a lut cihna e. A pualam kikhuat thei lo e mate. Sui khong tawh ciang khuat kul, a thuk lam zaw ta khuat kul. Pasian lungsim zong tua dan a khuat kul hi. Amen. Hi tak a zi nei pasalte in thei den a, zi na pasalte a lungsim zong na khuat kul ing uh, a tawng a bang om hiam cih khong. Tua dan mah a, ei Pasian thu umte in i biak Pasian a lungsim zong bang om hiam cih bek i khuat ding kisam hi. Amen. Amen. Pasian hong piak Pasian kammal, Timothy masa a lian 2 a neu 4. Timothy masa a lian 2 a neu 4. Mi khempeuh in hotkhiatna ngahin, Paul in tua na khawl lo mate. Bang na ci hiam cih leh, thuman a theihkim ding Pasian in deih hi. Amen. Na vekpi uh a gupkhiatna ngah hong lamen ing, um zong um ngiat ing. Ang thuman i theih beh ding pan Pasian in deih hi. Amen. Tua thuman i theih beh nang pan bang kisam hiam cih leh, Pasian lungsim sungah bang om ahi tam cih pen i kan ding kisam hi. Amen. Tu laitak Sia Sian Pun bang ngaihsun ahi tam cih pen sia mazaza na ngaihsut ding kisam hi. Hih pan kikhawm khin leh ciahpih suak ding maw, an sai lut ding cih khawng ngaihsut ding kisam ta hi. A khuat pian kul ding hi. Tua dan mah ei zong Pasian lungsim i khuat ding kisam hi. Amen. Amen. Makai a lian 4 neu 12. Makai, Meikha mate. Makai a lian 4 neu 12 sungah Pasian in Israel minam bang na gen hiam, Israel te kiang bang na gen hiam cih leh, ahi zongin hih minamte in Topa lungsim tawng thei lo uh a na ci se. Tua in Topa lungsim tawng, Pasian in bang ngaihsun a lungsim tawng ah bang om hiam cih pen thu um mite in i theih ding thupi hi. Amen. Amen. Kawlpau a ci neng, a tha, Pasian in a tha khat i theih ding kisam hi. Tua tha sungah bang pai hiam cih leh, lungsim tawng sung bang ciang Pasian pen hehpihna Pasian. Amen. Pasian pen itna Pasian. Tua ka ngaihsut ciang bang phawk hiam cih leh hun khat lai. Hih bel, siate ka gen nop man, ka gen nop man hi lo. Mate, kei feeling mate. Bang om hiam cih leh i home cell khat ah sia lengla khat en nei ahi ve maw. Tua sia pan bang ciang, gupkhiatna na kitel siang hiam, na kitel khin hiam, tua dan, tua dan ci question tampi hong dong mate. Pawlkhat tua ni a kikhawm khat ten thei ding ahi ve. Tua ka lungsim bang hong sukha hiam cih leh, Pasian i hehpihna gupkhiatna ngah nang pen ei up tentan zawh mana gupkhiatna kingah maw ci question khat Pasian in hong dong e. Ei, khatvei ciang i nuntakna bang kibang, bang tawh kibang hiam cih leh, vanleng tawh kibang, Topa Jesu pen vanleng dan a genteh pak leh, ei vanleng sungah tuang khin e maw. Vanleng sung hiam kici, vanleng leng le pen ei a pha ding hi lel e. Ei pen khatvei ciang i Tapidaw nuntakna, vanleng kha khong ka let zawh mana vanleng hong lenpih ding khong kisa e. Lai Siangtho sim taktak le pen i gupkhiatna ngahna pen Paul in Rom 10 A neu 9-na bang na ci hiam cih leh, Pasian in Jesu pen sihna pan thosak hi ci-a na lungsim sungah um a, na kam a na pulak leh bang ci-a leh gupkhiatna na ngah hi ci ahi ve. Simple taka na gen e maw. En pen na kitel hiam, bang ni bang kha na piangthak hiam? Kikalh behbeh lai e. Tua in bang hong nawngkaisak hiam cih leh, i upna hong linglawngsak e. Tua ciang Paul in Timothy kiang bang na ci hiam cih leh, na upna hong linglawngsak ding thu tuamtuamte na kikum kei un ci e. Tua in mailam ah tua hong i kidop ding kisam e maw. I up zawh mana Topa Jesu pen vanleng dan hi leh, a kha i let zawh mana gupna ngah ding hi leh, Topa Jesu hong sepsakna bangmah om lo e. Tua ciangah Matthai 4:12-na sungah Topa lungsim tawng thei lo uh a, lungsim tawng a thei lo ciang Israel-te buai ci taka buai e. Ei zong tua ngah Pasian hehpihna, Pasian le lungsim tawng thei leng, kuakuan bang hong gen hang i lungnuam den, amen. Tua in tuni pen Pasian i lungsim tawng, ahih kei leh Pasian i lungsim, Pasian ngaihsutna khuat ding hi hang, amen. Thu nih thu thum tawh ciah ding hi hang, amen. Tua ciang dena ko alarm group teng ci ciang na kei bel alarm group a kisai ing. Themcik tawm pian ung ei mate. Mailam ciang zong hanciam un mate, Pa Lian le U Thang Boi bek hi pian in, Pa Kap zong ding zo nai lo un. Lam ni mate. Mailam ang pai un. Cin mana Paul, Timothy sungah Paul in bang na ci lai hiam cih leh, papite ci khut lam a Pasian phat hen na ci mawk e mate. Khut lam kei ute kong cih nai lo maw. Hanciam un, mailam pai ding kong hanciam kul hi. Kisawl zaw zong hi lo, sawn zaw zong hi lo. Hong pai un, hong lam un, amen. Keimah ka lam cil khawng zum pian e mate, hong kian tam ci khawng, i tawh khawng de lai tam ci khawng, a tawmtawm ci ziau ni maw. Khat va ciamnuihna kinei in mate, a beating kisam lo a lam thei lel pawlkhat zong om lel e. Beating tawh kitawk lo a lam ding. Mate, drum tawh kitawk lo a lam ding. I lam ding thupi, amen. Bang hang cih leh Pasian in tua dan nuntakna deih hi. I lungdam a le lam ding hi hang. Amen. Na lam theih dan a lam lel ing, amen. Tua in ahi zongin, Matthai 4:12-na sungah, ahi zongin hih minamte in Topa lungsim tawng thei lo uh a, an cilna phual ah an phalte kaihkhop bangin amaute kaikhawmin a cilgawp ding ahih lam phawk lo uh hi. Pasian heh e, a lungsim tawng, Pasian i lungsim tawng a theih loh ciang. Mate, tua in Pasian lungsim tawng, Pasian in bang dan a ngaihsun tam cih pen i ngaihsut det ding kisam hi. A i theih dingah Isaiah sungah, Isaiah 55:8-na sungah bang na ci hiam cih leh, Pasian in Isaiah kiang bang na ci hiam, kei lungsim, kei ngaihsutna le no i lungsim, no ngaihsutna van le lei kikhaih dan mah kigamla hi na ci e. Ci bang ni ei teng mate, a beisa hun a Glenpool a biakinn deih a ngen kei. Ngen lo ding lo, nget luat ding e. A Pasian in a tha kingkeng bang pia nuam hi, amen. Ka ngai sia, aw, leitang lei ding ci ka zak ciang, aw, Pasian in a tha kingkeng mah mate. Second hand a tha hi lo maw. A tha kingkeng leitang tungah kilam ding hi ngiat e. Amen. Tua in Pasian in a thak tawh bang ci hiam cih leh, Khazih sungah om khin leng a thak kipiang ci e maw. Tua bel ei zong thu i ngetnget ciang Pasian in a luisa a thak hong pia nuam zaw hi, amen. Tua in Pasian i ngaihsutna pen mi ngaihsutna tawh kibang lo. En pen a lui ngah peuh leng ci dan mate, gel zong gel khin, okay, sia zu, siate mang room tua tengah om ding ci khawng, basket court tua tengah om, cafeteria tua dan ci khawng kigel ngeingai a, Pasian in ei a ding a hoih zawng deihsak hi, amen. Tua ciang Isaiah dena, Isaiah 55:8-na sungah cih mah banga Pasian i ngaihsutna, Pasian i lungsim pen mi a kibang ngiat lo. Amen. Tua ciang Pasian in gupkhiatna pen maw simple taka na koih e. Pasian in hehpihna pen simple taka na koih e. Ei Pasian nasemte, ei thu um mite in pen a piangthak ding deih lua ciangah a tuamtuam gen kei, gen kei in, pawlkhat in mah tel lo semsem kei thei e. Paul in a ci, Topa Jesu pen mite mawhna khempeuh a ding hong si. Mate, Pasian in tua sihna pan Topa Jesu nungtasak ding na lungsim sungah um a, na kam a na pulak a le bang ci a le, gupna na ngah hi ci ziau e, Rom 10:9-na sungah. En tua pen a cik zaw laibu sahpi bang gelh toto in mate. A piangthak state bang lunghimawh kik cih khawng e. Pasian pen gupkhiatna simple taka nei, bang hang hiam cih leh gupkhiatna pen ei sep zawh hi lo, amen. Tua ciangah Pasian i ngaihsutna le mi i ngaihsutna kibang lo hi, amen. Ei mi sungah nung deuh kia, tu zong buai lai ni, mailam zong buai lai ni, gentehna ci pan ka gupkhiatna ka sum thei diam cih khawng mate. Buai lo ding teng tawh kibuai e. Tua khawng ka phawk ciang pen, aw, Pasian i lungsim i theih loh dan. Tua Pasian i lungsim thei kei leng tua Pasian heh hi mawk e maw. David kumpipa, den ciang David kumpipa thu zong en ni inla. David kumpi bang Pasian maipha muhna pen Pasian lungsim a theihnop hang na hi cih pen Lai Siangtho sung kimu hi. Amen. En ni maw, Late 139 a neu 17. Late 139 a neu 17. Late hi 139 a neu 17 sungah David kumpipa in bang na gen hiam cih leh Pasian le lungsim thu na gen e. Pasian aw, na ngaihsutnate kei a ding manpha mahmah a, tuate khempeuh a vekpi-in zai mahmah, ka thuk mahmah hi ci. Lai Siangtho dang Zolai hi lo, a dangte zong na sim vo, cik Zolai mate. Pasian aw, na ngaihsutnate kei a ding manpha mahmah a. Bang hang hih pan Pasian i ngaihsutna manpha cih thei a leh Pasian lungsim thei ahih man hi. Amen. Tua in Pasian lungsim thei lecin mi in bangbang hong gen hang, ei, tua dan a gamta lo na hih ciangin na gupna kitan inteh cih khawng nang awlmawh nawn lo e. Bang hang cih leh gupkhiatna, Pasian i hehpihna pen ei sep ding kisam vet lo. Amen. Leitungah Pasian in zong thupha i ngah nang pen i sungah hong guang khin e. Ang tuate ciang pen gym sungah hong semsak e. Piakkhiatna cingah i piak kul e. Upna tawh tu cin i bante hong nuam lo ci hi lo e. Ang gupkhiatna tawh kisai Pasian hehpihna, Pasian i lungsim, Pasian in bang ngaihsun hiam cih leh Jesu Khazih sepna hanga ei teng pen ei sep kul vet lo a hong pia kingkeng hi. Amen. Tua pen Pasian i hehpihna hi. Gupkhiatna tawh kisai lungsim hong buaisak midang om a leh awlmawh kei un, tua ci koih lel un. Ei pen a thuk zaw kan nuam in mate, Pasian lungsim bang a ci hi lo in, Pasian hong sepsakna tua dan tua dan a thuk zaw kan nuam kan nuam kibuai tektek e. Tua ciang Paul in na upna hong lam sang lo ding, a kiang na upna hong lam lo ding nate tua na buai kei un, na kikum kei un, na kitawng kei un ci e. Tua di buai lo ding pawlkhat zong tuni thei hang. Amen. Amen. I upna hong linglawngsak ding, i pawlpi vision khawng hong linglawngsak ding nate i kikup lo ding thupi hi. Khatvei ciang ci pang ni, okay. Siapan vision nei ai cianga ci ki question ngei ngai thei ci ni maw, mi na ahi tam ahi lo tam ci ni. Pasian in nang hopih hi lo e. Mate. Pasian ei hong hopih kei a leh i om khinkhian ding kisam hi. Amen. Tua pen nungzui hoih kici hi. I seppihna koi dana seppih ding kei hiam cih i dot a i kan ding pen ei sep hi. Ang vision pen Pasian ei hong hopih lo a siapa pia cianga en tua pen koi dana sem zo ding kei hiam cih mai pan ding kisam hi. Amen. Tua hi taka Samuel masa mate David kumpipa bang hang Pasian i lungsim ngah a leh, hi taka Samuel masa Pasian in Saul a deih nawn loh ciang ci ziau ni maw? Saul in Pasian lungsim a mu nawn loh ciang Pasian in Samuel kiangah pai in, Jesse tapa mate, Jesse tate lakah khat. Pasian zong khel veve a, tapa neu pen in ci leh man ta e. Nei lo, a mun mah paisak teitei. Khat khit khat mate. Sathau nilh ding a tan sisak. Hi gemga muanhuai khawng six pack khawng a nei om ding mate. Bang ci leh, bang six pack nei ding hiam ci leh, mau galkap e. Galkap Kawlte ci leh baipun nan kap a lom lo ding e mate, Israel te galkap pen. Tua lai-a sehnel gam ahih cianga lamsiau ciatciat dingin ken bang siang gala kei dana giltui khawng om khol kenteh. Mate, mi muanhuai tingteng hi ding. Ahi hang taka Pasian in bang na ci hiam cih leh Samuel kiangah, Samuel masa a lian 13 a neu 14. Ahi hangin tu-in na ukna kizom suak lo ding, Samuel in mate Saul kiangah na gen. Topa in ama lungsim, ama lungsim a la, ahih kei leh ama lungsim tawh kituak mi khat zong khin hi. Bang hang? David kumpipa ama lungsim tawh. David kumpipa Pasian um lua ci Lai Siangtho sungah gelh lo ai maw? Abraham dana na sim ngei uh hia? Um lua liang hi. Ahih kei Abraham dana um hi ci. Lai Siangtho siangtakin a Lai Siangtho a gen bang om hiam cih leh, David kumpipa Pasian lungsim mu hi na ci ziau lel e. Bang hang mu ai tam ci kan ka ciang, David kumpipa in ama i Salam teng sim leng mate, Salam teng i simsim ciang a upna zong gelh mai a hang a cik zaw bang om hiam cih, Topa aw, na lampi hong hilh in mate. Lam ka khialh loh nang, nang i thu teng, nang i kammal teng ka lungsim sungah ka guang khin hi. Ka mawh loh nanga bang ci a leh, ka mawh loh nanga na kammal teng ka lungsim sungah ka guang khin hi. Pasian i lungsim thei lua ciang, Topa aw, ka pian ma pakin, ahih kei leh ka nu gil sungah lauhuai taka, a lamdang taka hong bawlte ci ko. Pasian i lungsim pen David kumpipa in na thei e, na mu e. Tua in midangdangte a um bek hi lo. Midangdangte sangah David kumpipa pen Pasian in na pakta zaw hi. Bang ci a lungsim thei e. Mi khat i lungsim thei le i mai biak nang pai e. Mate. Zingsang lam khawngah, okay, an hong nekpih ning ei ci, an zingsang lam breakfast a duh mahmah khat, mate. Thu khat i gen ma, breakfast hong nekpih ning ei ci. An zai khawngah paipih ning, tua khit ciang thu gen leng pen nuam e, amah lungsim i theih khit ciang. Tua pen a ngeina khat na hi e. Pasian zong tua dan mah ngeina khat na nei e. Tua pen tuni i khuat ding kisam hi, amen. Amen. David kumpipa pen Pasian i lungsim a muhna pen a dang hi lo hi. Pasian i lungsim na thei nuam den hi. Tena Late 139:17 cih mah banga, na ngaihsutnate kei a ding manpha mahmah a na ci e. Tua le Pasian in ei a ding bang ngaihsun hiam cih i thei hiam? I mu hiam? Amen. Late 119 en lai ni ei, David kumpipa thu. Tuni bel David kumpipa thu tam gen pian ni. Late 119 a neu 27, hih pen i theih kimsa hi, ai hang. I sim ding thupi sang maw, Late 119 a neu 27. Nangma ngeina kipte na ci e. Hi takah nangma ngeina kipte Lai Siangtho dang a bang na ci hiam cih leh, nangma ngaihsutna na lungsim kei hong theitelsak in na ci a, David kumpipan. I thunget khawng ciang tua i nget ding kisam e mate. Khatvei ciang in thunget ding thei lo ciang Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh, nungzuite thungetna na hilh zawzen e. Vantungah na deihna kicin mah bang leitungah kicing tan. Vantungah Pasian i deihna bangteng kicing a leh, number khat, vantungah cinatna om lo, zawnna om lo mate, kidemna om lo, lauhna om lo. Tua dan mah leitungah zong Pasian in tua dan mah deih hi cih pen i up ding kisam e. Tua dan a thu na ngen un ci mawk e. Vantungah a piangna khempeuh leitungah a piang nang thu na ngen un ci mawk e. Amen. Ei pen themcik lawhcin nang khawng gen leng pen hihte lawhcin nang vive, thupha thu vive gen khawng kici e. Tua dan hi tuan lo. Pasian in hong lawhcingsak nuam, amen. Tua pen Pasian lungsim sungah om hi. Den ciang Jeremiah sungah sim lai ni. Tua hi takah Late 119:27na sungah, nangma ngeina kipte. Mate. Kei wala hong nuihsan om den e hun zang. Ka ci a sia hi lo maw. Amah hong nuihsan le kan thei lian a, okay, ka kammal bang khawng tanpi lo ai tam ci khawng thei. Kiphawk kiaukiau, themcik slow down kik e maw. Lungdam ei. Late 119 neu 27, dena ka sim pen hong sim kik ning. Nangma ngeina kipte, nangma ngaihsutna lungsim kei hong theitelsak in. Nangma nasep lamdangte ka ngaihsunsun ding hi. Late khatna sungah Pasian i thu le late bang ci a leh, sun le zan a ngaihsunte thupha ngah na ci e. Tua dan a sun le zan i ngaihsut theih nang pen Pasian i lungsim bang hiam ci theih ding kisam e. Tua dan mah hi takah, Topa aw, na lungsim sungah bang om hiam, i thunget ma khawng a mate, Topa na lungsim hong theisak in. Meltheihte khat ken tintan pia e. A pasal maipha ngah na. Nong ka numei ka hi lo a mate, counselor sem pak za. Na pasal maipha na ngah nop a leh haksa lo, number khat, nasep hong tung ciang pai inla, a nasep it va dawn in ken ci a. Tua ciang na gim hia ci dong hamtang in ka ci a maw. Tua dan a zat pen lawhcing lo a. Mate, a pasal in tua dan ka zi in hong dawn leh, tua dan hong dong leh ci pen a utna sawt lo dan ahi ve. A genkhial lo ang, bang hang tua dan thei hiam cih leh, tua dan a sep a kipan pasal in, a pasal bang, bangmah sawl kul lo, leng ziahziah lel e. Na gim hiam cih gim kei hi lian ahi ve. Lopa met ding kisam maw, kai leng lian ci dan. Tui buak ding kisam maw, gen kul lo, leng lian. Lungsim a muh ciang tua dan hi. Amen. Tua ciangah zi pasal lungsim, Pasian lungsim zong i theih ding kisam hi. Lungsim theih khin leh, Sia Sian Pu bang gentehna ci pak ni mate. Sia mah zah lungsim thei lua ciangah vok kai khawng leng ziahziah lel e. Maung ci leh leng leng ding ahi ve. Tua dan mah, mah ci leh lungsim kithei lo khin ta, kiten zong sawt, mate kingaih zong sawt a, lungsim kithei khin ta. Kileksa lian e. Tua dan mah Pasian i lungsim pen i theih ding kisam hi, amen. Amen. Pasian i lungsim thei leng Pasian in i tungah bangzah ta hu hiam cih leh kingaihsunsun thei pan ding hi, amen. A tawpna lam pian ci ta ni ei mate. Tua bel ngaih pian ei. Hoih ei, hoih ei. Thusia hi lo mate, a tawpna lam a ci leh amen pen ngaih tak ma. I gen ding kisam, amen. Jeremiah 29:11 ah Pasian amah ngaihsutna khempeuh tua takin na gen e maw. Jeremiah 29:11. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci in ah, na mailam ah lametna note kong pia kik ding. Mate, kong pia kik ding, na siat nading uh hi loin, na phattuam nading uh geelna ka neite kei bekin ka thei hi, na ci mawk e. Pasian i innkuan a ding geelna pen midang in thei lo ahi maw. Thu khong ngen nuam lo a midang ka innkuan koi dan a kalsuan leng cin na dotdot a le buai lel ding. Bang hiam cih leh Pasian in kei bekin ka thei ci e. Na mailam a ding, i pawlpi a ding pen, pawlpi a mailam ding Pasian bekin thei e. Sia dangte khong laibu sungah zong ki-at tuan lo ding e. Pasian bekin thei. Hih a tawpna bang na laibu sungah na lai ap leu cin bang ci hiam cih leh kei bekin ka thei hi ci mawk e. Khatvei ciang i nuntakna mate, Pasian bekin thei hi ci mangngilh in an midang kidongin advice tam lua ta e. Sia tam lua ta ciangin kibuai thei e. Pasian bekin thei i mailam a ding, amen. Nambat khat, i mailam ah lametna pen Pasian bekin hong pia hi, amen. Mi kiang pan lametna hong pai lo hi. Bang hiam cih leh ka nuntakna zong thei ing. Mi kiang pan lamen leng kigim kitawl. No zong thei ding mate. Mi kiang pan lamen ngei vet keng a cite khut lam ni. Ki-om lo ding mate, mi hi ve hang. Mi kiang pan kilamen den e. Ang mi kiang pan lamen leng ki-disappoint mate. Kibuai thei, kilunggim zaw e maw. Tua nihna, na siat nading uh hi lo. Pasian in i siat nading bangmah geel nuam lo cih pen ama lungsim sungah om den cih pen i theih ding kisam hi. Amen. Innkuan sungah haksatna tuak kha mah ni hang ei. Ang Pasian in ka siat nang bangmah geel kei cih pen i um ngiat ding kisam. Bang hiam cih leh hih Jeremiah 29 pen Pasian in amah na gen ngiat a Israel minamte kiang. Ok, Israel minamte gen a ciang kei tawh kisai lo maw? Hi lo. Abraham sung, Abraham suan le khakte i ngah thupha khempeuh pen Jesu Khazih hanga, ei Jesu Khazih a umten tua thuphate ngah hi hang. Amen. Tua hanga Lai Siangtho bup pen ei tawh kisai lo cih theihna om lo hi. Ei tawh kisai hi. Amen. Tua ciang ahi takah na siat nading uh hi loin na phattuam nading uh. I nuntakna haksa kei bang khatvei ciang i haksat ciang kuamah kigen nuam kei ei mate. Bang hiam cih leh kihaksa tek e. Ang hih Lai Siangtho ka tel semsem ciang aw, ka mailam pen Pasian bekin thei mate cih ka theih ciang ka lungnuam zaw e. Tua ciang i mailam khawng midang in thei le buaihuai ding, na gen koikoi ding men mate. Ok, hihte innkuan tua na kalsuan sawm ei. HMC pawl pen tua khawng leitang lei sawm ei. En mate. Tamzaw pen i ci khawng om ding e, midang in thei le i mailam mate. Ang kuaman thei lo e. Pasian bekin thei e. Tua ciang David in Topa aw, na lungsim, na ngeina kipte hong theisak in na ci mawk e. Amen. Tua ngeina kipte bang hiam cih leh ci bang ni, khatveivei ciang business khawng i sem nop kibang thei ding e. Sia Sian Pute bang lawhcing ta ciang a mate. Teresa muimui ne phian phiu company bang i ta ciang a. Tua na khawng ki-eng kha ding e mate. Hei. Lawmte lawhcing ta ciang a. Ai kia le a beisa kum 5 khawng a ci ni ei mate. A suktai totai lai ua ci pak ni maw. A mailam khawng mah thei khol hi leng kipang thei a kidem ziau thei ding e. A Sia Sian Pute innkuan a mailam ding pen Pasian bekin thei e. Amen. Tua ciang a no i mailam ding Pasian in thei hi. Kei i mailam ding Pasian bekin thei hi. Tua pen i up ding kisam hi. Tua a theihna sungah bang om hiam cih leh Pasian in a sia bangmah geel lo ci. Amen. Amen. Tua ciang a tuni hih thu i zakte, i zak khit ciang pen lungnuamsa i ciah ding kisam hi. Amen. I nuntakna ginat lo hang, i hanciam zo lo hang, Pasian in a hoih pen geel hi cih pen i theih den ding kisam e. Amen. Kei bang a Sailem tawh kisai hong interview lai ci bang ne. Ka gen ding zong tam thei tuan lo e maw. Nai 3 sung bang thu hong dong e. Bang problem om hiam cih leh, kong leng khit ciang sawt lo a, ka passport bei e. Kei tungah a lui tawh zin zel ka hih ciang ka passport hong bei ta, kum 5 hong cing ziau US kong tung khit zaw. Kawlgam pen kum 5 bek kinga e. Hong cing ahih ciang a cin Washington DC a ka passport a thak vaikhak. Vaikhak in a thak hong tung kik ci ziau ne maw, manlang a. Ka passport a thak hong tung ciang a US te visa hong piakna mun pen ken kei le kei balkek ziau e. Balkek in passport thak sungah guang ziau. Tua ciang a Sailem ka pai ciang a amau na passport nih hong lak in ci ta. Ken khem e. Bang na khem kiam ci leh, A lui pen ken inn a mangngilh ing maw. Kei Tulsa om ka hih ciang ka ciah kik nang haksa. Tua ka mawtaw sungah om e, lawmpan mawtaw sungah ngak e. Ang thei pian ka ve kha ve ciang kikek le pen etlawm lo cia ciang keng lo le tua koih. A thak sungah tua visa hong piakna dal pen hih ciang nyet ziau e, ka koih ziau e. Tua ciang heh lo ta. Heh lo an hih US visa pen nang kat maw, Kawlgam kumpi kat maw, US kumpi kat hong ci ta e. Immigration lawyer nun. Kei zong, "I'm sorry, sorry mahmah, ken thei lo." Bang a balkek hang ci. Heh lo an officer dang va sam ta e. Va sam in amau tawlkhat sung minute 15, 20 kim bang kiho e maw. A kihona pan kongkhak cin e, room sungah ki-interview ahih cianga amau bang a kiho pa kiza e. Bena pau khong le en tel lo na, Mangpau kiho lai ciang kitel e. Lawmte heh lua e. Hih pan balkek hi. En o ia visa. United States of America tua bek balkek ziau na. A thak a ka guang ziau e. Tua in lawmte minute 20 bang lawmnu a maisan teitai kei, hong lut kik. Tua ciang lut kik ciang ken zong, "Sorry, ken tua dan thei ngei lo maw." Tua ciang kuaman hong gen lo hi, balkek lo ding zong ken ci. Ken thei lo hi. Tua ciang ka passport zong bei ta ciang a thak pen ka paipaina ka puak kul ding a ciang tua dan ka balkek ziau hi ci. Heh bal heh bangmah pau nawn lo e. Cinopna tua dan khawng tawh hong kiasak le kingah ziau e. Ang Pasian ka mailam thei, amen. Pasian ka mailam thei ahih cianga US kumpi hong katsak kikkek a hoih mahmah kho tawh kisilh linleng pe. Ka balkek ziau hong pe Pasian in hong pe veve, amen. Amen. Nai 3 sung sawt, a nai 3 sawt a, dena nai lang kim pen amau kikum e, heh lua e. Tua ciang hong ci e, gentehna na passport lui kong request a le nong khak diam ci, okay, khak mah ning. Tua passport pen tua parking a lawmpa kiangah om e. Hong khak mah ning hi ta e, gen ding bangmah om nawn lo. Keng keng ci ta kai ciang va la pak ning ci nawn lo. Keng keng ci. Nai 8 bang kihawl e Houston mate, ya Tulsa pan nai 8 nai 9 kim kihawl ahi ve. Va la pak ning ci la hi lo. Tua cianga cinopna khial kha mah ngei, gen khial kha mah ngei. Tawpna zuau kha mah ngei mate. Keng gige keng keng ci kha mah ngei. Ang Pasian in ka mailam pen ama khut sungah na kem khin e. Tua ciang ka asylum bang ka siauh khit kha khat zong sawt lo, ni 27 bek sawt e lamdang dan. Application ka submit hun le interview ka pai. Application ka submit khit zawh kal khat cianga bang hong ciam ci le biometric ci mate, letbui OKC a ci. Tua ciang OKC a va hih. Tua khit ciang a sawt lo a ni nih ni thum khawng ciang hong tung leu le Houston a interview ci. Kal nih a interview, kal thum kal lina sungah a phi thei pah e. Amen. Bang ciang Pasian in ka mailam thei, ama khut sungah om. Amen. Tua ciang ken zong midang dong e. Bang ci tu hun khawng asylum siau leng hoih tam ci dan khawng e. Dong hiauhiau ci ni maw. Dong lualua ding la sen pia ciang dong hiauhiau ci ni. Ka dot hiauhiau a le kuaman thang pia lo e siang gen leng maw. Thang pia lo na nambat khat bang hiam ci le Pu Trump hun mate. Nambat khat Pu Trump hun, Pu Trump hun laitak immigration haksa i theih ding mah. Pai bel bai in om suak nang bai lo e mate. Nambat khat tua, nambat nihna Kawlgam democracy e. A kineih laitak pai ciang a maw. Tua na ciang democracy gam pana asylum siau ci khawng pen US in pia nawn lo e. Ai hang pen Pu Trump sung mah Pasian in hong ngahsak. Tua ciang bang tel kiam cil, aw, hih pen kei pil hang hi lo, kei siam hang hi lo, bang hang hiam cil ken Sydney zong kawm zo lo hi ve. Kei le kei hi mai e maw. Kei le kei ka ciang Pasian in hong huh mate. Buai ci taka buai ang Sydney kawm zo lo, asylum Sydney kawm zo nambat khat. Bang hiam cil le, ka research ciang Sydney a kawm lote a tamzaw asylum kia ci e. Tua ci pah le nai ciang a lung bang ci ding a lungmuanna om khol lo ci lel ni maw. Ang ka lungsim sungah bang hang Pasian in hong lam hong sak ding thei kiam ci le. 2018 kipat kum ci ni. Piangte ta ko phuai te mate. Kithil thal pian en ORE a thu ngen pai den e. Kibuai den kigen thei pian ai cianga ORE a thu ngen pai den sang man ciang 12 le lang. Khat vei bang a boss nu kianga mate. Ka nasep luina thei ding veu cin boss nu kianga, kei class tam pian ai ciang kai ning cin a ta ka thu ngen pai e. Pasian mite ta kha vei ciang mate. Tua dan om kiaukiau thei zel maw. Nasem hong kai ning thungen, class nei, ta class lo thungen va pai nuam e. Ta ciang a thungen pai 12, nai khat khong ORU a thungetna mate a zum tunga kah to. Thungen in, bang cia ka thunget ding zong thei nawn lo e. Ka lunglak kia, ka gen ding zong thei nawn lo. Ta ciang a, deita khuk din in, i ciang tutphah tungah bok in ihmu e. Sia lawmte khat i ci dan le, Pasian i bang ci dan, Pasian i ompihna, Pasian i wang sungah ihmu pak ci ni maw. Thunget khit a sawt lo minute 10 khawng kei ihmu e. Ihmu in ta ciang a, nai 4 le lang a lam ka piak, nai 5 ciang a tuakkhiat kul ta cianga maw. Nai 4 le lang alarm ka piak ma tho za le. Tho ka, ka nunga mivom nupi khat, Kawlven vang amah zong thu na ngen na man lian e. Tua ciang kei ding to. Tua ciang mivom nu hong pai in thu kong ngetsak thei diam hong ci e. Thu hong ngetsak ken ci a, aman khut hong ngan thu hong ngetsak. Pasian in US ah hong paisak. Pasian in a hang nei hi hong ci e maw. Ken pen international sang na pang ken ci ngei lo e. Tua ciang number khat tua hong ci, na lungsim gimna Pasian in thei hi hong ci e maw, number nihna. Number thumna, Pasian in na mailam a ding gel khin hi hong ci e. Tua pan ka lungsim tampi nuam e. Amen. Tua pan a ken um nge Pasian in na lamdang khat bawl ding hi. Thei lo, tua ciang 2011 December victory month ci ni maw. Tua cianga kisuk pei kito pei ci ni. Suk pei kito pei, tua cianga thawm, 2019 beikuan cianga Sailem siau lo phamawh ci cin, tua ciang siau. April kha Pasian in hong pia, amen. Cihnopna, mihing lam pan en leng pen ngah theih nang bangmah om lo mate. Ahi hang pen ka mailam pen kuamah khut sungah om lo, Jesu Pasian khut sungah na om hi, amen. Tua cianga kuamah in na mailam thei kei ci, kei bekin ka thei hi ci, amen. Tua cianga Pasian in maw amah bekin thei. Tua ciang amah bekin thei nuam ahih cianga khut lamen cihte khong pen Lai Siangtho ciang na thatsak ziahziah lele mate. Mailam thugen khol cihte khong maw, Pasian in deih lo na thatsak e. Bang hang cih leh i mailam pen amah bekin thei e. Amah bekin thei nuam e. Midang thei ding zong Pasian in deih lo e. Tua ciang Pasian lungsim pen tuni i khuanna sungah number khat bang thupi hiam cih leh, Pasian in ei a ding a hoih deih den ci i phawk ding kisam hi. Amen. Manglai sungah bang na ci na, "For I know the plans that I have for you." Jeremiah sungah, "For I know the plans," ci ai maw. "The plans, plan nang a ding ka neihte ken bek thei in," ci, says the Lord. "They are plans for good." Plans a hoihte hi ci e. Pasian in a hoih lo gel ngei lo ei nuntakna ding. A hoih lo thuak kha mah ni ei mate. Ahi hang a hoih vive Pasian in gel ci pen phawk ding kisam. "They are plans for good and not for disaster." Mate, a hoih lo hi lo hi ci e maw. "To give you a future," mate. A future ci ai maw. "To give you a future." Mailam kong pia ding hi ci e. A nagat hong pia ding ci mawk e. Zolai Siangtho ah bang ci ding a zom mang e maw. Manglai ah na khen e. "To give you a future and a hope." Mailam le lametna kong pia ding hi ci e. Tua pen Pasian bekin thei e. Amen. Psychologist te khawng i dot a le thei lo ding mate. I kim i pam, i veng le pam te khawng, ko innkuan in business bang sem ding kiam ci i dot a le thei tuan lo ding. Ko i mailam baina kalsuan ding kiam ci i dot a le thei tuan lo. Bang hang ci Pasian bekin thei e. Kei pen living testimony hi. Living sacrifice bang ci kha dektak nge. Living testimony ci a nungtate ci hi ngiat in ka nuntakna mate. No zong thei ding, kei le kei zong kithei. Ka ci ka nuntakna ngen le cin a hoih lua zong hi lo kai maw. Ka ci themcik hoih in ka cihnopna zong hi tuan lo mate. A hoih lua, hoih lo lua ka ci themcik hoih in ka cihnopna zong hi tuan lo. Ka hoih, ka hoih lo lam pen ka kithuahpih tengin, no tengin thei ding, Pasian in zong thei mate. Ahi hang ka hoih lo, ka ginat lo na hanga maipha ngah lo ding hi leh Jesu hong sihna mawk napi e. Ang ka ginat lo, ka hoih lo hang pen Pasian in maipha hong pia veve. Bang hang hiam cih leh Pasian in kei hong en lo in Jesu bek hong en e. Amen. Zan ni zong khangno na ID tawh kisai na gen ung mate. I ID tungah number khat bang om a leh, i man om, i min om mate, i kum om, i address om. Hih pa pen tua address pan i ci plekten kan thei ziau e. I kum om ci ni maw. I moi mi mek hang mate, 30 a kinaih ta e. Tua ciang i moi mi mek, i kum khawng om ta ci kikhem thei lo ci ziau ni maw, ID lak ciang i man om i ta e. Vanleng kuan bang mask i thuah hang mate. TSA ten maw i lut kuan ciang mask hong thuahsak i ven maw. ID a man kisam. Tua dan a Pasian in ei hong et ciang pen Jesu ID bek mu e. Man tungah nang mu lo e. Tua pen Pasian hehpihna na hi gige. Amen. Na ginat, na ginat lo hi lo. Pasian in nang na ID hong et ciang pen Jesu bek na mu e. Jesu man, Jesu min, Jesu bang ni a hih pa ding si, bang ni a hih pa ding thokik ci pen Pasian in tua bek na mu e. Tua ciang i gupkhiatna, gupkhiatna pen kuamah linglawngsak ding hi lo. Amen. Amen. Pasian lungsim sungah a hoih, ei a ding a hoih vive om hi cih pen i theih ding kisam hi. Tua hi in mate, i vekpi a ding ni. Pasian in tuni a lamdang ngiat in hong hopih ding a lamen ing. Amen. No bek hi lo, kei zong Pasian in tuni hong hopih hi, hong kui hi, hong at hi, hong liamsak hi, amah mah in hong damsak hi. Amen. Worship team teng pai un maw. Nang bang kua dang om lo ci phatna khat nei ni maw. Jesu lo a dang om lo hi. Amen. Jesu lo phat ding a kilawm zaw dang om lo hi. Jesu bek om hi. Topa tung lungdamnate ko ni maw.